Ntawm no hnub no peb tuaj thaij movie na. Neej ej, pab sab neej ej. Tsis sab. Nej tuaj Đà Nẵng hais li cas, muaj lub npe hais cas hnub no? Tsis tau paub npe los? Tib co phab ej neej ej nkaus nkaus xwb, tuaj coob kawg na. Hnub no peb tuaj thaij movie na. Nyob rau nraum lawv lub zos Xam Luam no na. Phab ej, yog tuaj thaij Đà Nẵng lub npe hais cas hnub no na? Tsis tau paub los? Li ntawd yog. Hnub no peb tuaj thaij movie neeg coob kawg na. Neeg coob kawg na. Tib co tuaj thaij movie nkaus xwb na. Coob kawg li na. Saib na, sib cog qab saib mus seb lawv zaj movie muaj lub npe hais li cas na. Pheb puas tshaib plab tsam no? Tshaib plab kawg. Neej ej, koj puas tshaib plab thiab neej ej ib hnub na? Peb tus neej ej ntawd na. Tig pem na neej ej, txaj muag luaj li cov tus neej ej na. Tsam no ces thaij nam los ces tshaib plab ces tseem los rau ntawm lub tsev no, tsam los noj su tso mam li mus thaij dua na. Tuaj tuaj ib hnub no sab tas li, puas sab? Puas sab thiab? Koob, sab kawg li os. Nej ua lab tsawg tsham lawm? Ob tsham los? Li ntawd yog. Tsam no tsam los noj su tso yog. Plab nqe tas ces noj su tso na.